Nyob zoo yom, noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov uas hmov thiab tshua, tsis hais cov uas nyob deb thiab nyob ze nyob rau teb chaws Nyab Laj lossis nyob rau teb chaws Los Tsuas teb, Thaib teb, Phab Mab teb, Meskas teb, cov uas muaj peb cov Hmoob, tsis hais tus uas ntseeg Vajtswv thiab tus uas tsis ntseeg Vajtswv. Hnub no ib hnub lossis yog ib hnub xyoo tshiab twb yog 2021, ntawm nej cov uas nyob txawv teb chaws xws li nyob Los Tsuas teb, Thaib teb, nws twb noj peb caug tas lawm, tiam sis peb Hmoob Nyab Laj teb hnub no peb thiaj hnub xiab ib yog hnub pib peb yuav los noj peb caug. Tiam sis xyoo no ces vim muaj tej kab mob ua rau peb tsis muaj kev noj peb caug koom nrog kwv tij neej tsa sawv daws lawm. Tiam sis ua ntej tshaj plaws kuj thov Vajtswv foom koob hmoov rau tag nrho ib tsoom phooj ywg tsis hais tus uas nyob deb thiab nyob ze, tsis hais nyob teb chaws twg los xij peem, nco ntsoov hais tias ua Vajtswv tsaug uas Vajtswv pub rau peb nyob tau ib xyoos dhau los, peb kuj muaj ntau tus kuj tsis muaj kev nyuaj siab, peb kuj muaj kev kaj siab, peb ua tsaug rau qhov ntawd. Rau qhov ntawd mus peb muaj ib co kuj tau ntsib tej teeb meem tsis hais tias kab mob kev nkeeg, tsis paub tias lub ntiaj lub teb no tiam sim no nws txawv lawm, nws tsis zoo li yav tag dhau los lawm. Yog li ntawd kuj ib co muaj mob muaj nkeeg, tiam sis txawm li cas los xij peem thov kom peb nco ntsoov hais tias peb nyob lub ntiaj teb no lawm peb yeej ntsib tej kab mob kev nkeeg ntawd, kom peb txhob tso Vajtswv tseg thiab. Ntxiv no mus xyoo 2021 no mus, vim muaj tej kab mob, peb tsis paub hais tias tus kab mob 19 no muaj txog ntua 2021 no yeej tseem tsis tau zoo li. Yog li ntawd peb txoj kev ua hauj lwm peb kuj tsis paub tias yuav zoo li cas. Tsis hais cov uas ua noj ua haus, cov tus ua dag ua zog, cov ua yam hauj lwm twg xij peem kuj nyuaj kev ua noj ua haus lawm. Tsis hais peb cov ua Vajtswv hauj lwm, cov uas yuav qhia Vajtswv txoj moo zoo, tsis hais cov uas yuav ua yam twg xij peem kuj nyuaj rau peb kev ua hauj lwm, tsis hais txoj kev mus los txoj kev mus ua dab tsi kuj nyuaj. Tiam sis ib qho ua ntej tshaj plaws, thov kom ib tsoom phooj ywg sawv daws tsis hais cov uas nyob lub teb chaws twg xij peem kom nej nco ntsoov nrog peb thov Vajtswv pab rau txhua lub teb chaws no thiab, kom tus kab mob no kom yuav zoo los ntawm Tswv Yexus lub npe thiab yog haum Vajtswv dej siab lawm. Yog tias nws yuav muaj li no, tshwm sim li Vajtswv txoj lus qhia lawm, cia mus li ntawd, tiam sis tias nws nyob ib vuag dua xwb, thov kom nws yuav zoo mus. Tsis tas li ntawd xwb, kom peb nco ntsoov hais tias thov Vajtswv pab rau lub teb chaws Amelikas yog lub teb chaws uas tswj hwm lub ntiaj lub teb no. Yog li ntawd nws yog lub hauv paus thiab yog qhov chaw uas coj haiv neeg hauv ntiaj teb no. Vajtswv yog tus tsa lawv los ua lub hauv paus tuav lub ntiaj teb no saib tag nrho, Vajtswv yog tus pab lawv. Yog li ntawd lub sij hawm no peb tsis paub tias lub teb chaws Amelikas yog lub teb chaws tab tom muaj kab mob kev nkeeg thiab yog lub teb chaws uas nws yuav muaj kev ntau yam ntau tsav tej yam teeb meem nyob rau hauv, es sawv daws thov Vajtswv pab rau teb chaws Amelikas thiab. Tsis tas li xwb, peb cov kev ua hauj lwm tsis muaj peb feem kev uas hu nkauj qhov Vajtswv, peb yeej tsis tau sib zog ua, tiam sis peb tsis paub tias yuav zoo li cas vim lub no yog lub xyoo tshiab. Peb kuj txhawj tias tsis paub tias tej nom tej tswv puas tso yeej yuav rau peb lawm. Sawv daws nco ntsoov thov Vajtswv pab peb thiab kom peb yuav ua tau mus zoo ntxiv yav tom ntej. Tsis tas li xwb, thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws, txawm peb nyob teb chaws twg xij peem kom peb nco ntsoov hais tias Vajtswv yog peb tus Tswv, Vajtswv yog peb lub hauv paus, txawm peb yuav ntsib muaj kab mob kev nkeeg ib puas tsav yam li cas xij peem nco ntsoov Vajtswv yog peb tus Tswv. Tej kab mob kev nkeeg no nws nyob ib vuag dua xwb nws yuav dhau mus. Kom peb nco ntsoov hais tias ua neej nyob hauv ntiaj teb no peb tsis muaj leej twg yuav tsis ntsib tej kab mob kev nkeeg teeb meem. Yog nyob lub ntiaj teb lawm peb yeej yuav ntsib, tiam sis peb muab peb lub neej no cia rau Vajtswv yog tus coj. Thaum peb ntsib tej ntawd lawm peb yuav mob siab ntseeg Vajtswv thiab peb paub hais tias lub ntiaj teb no ze lub sij hawm kawg lawm. Yog li peb kev ua Vajtswv hauj lwm kuj ntau yam kuj tsis yooj yim lawm, thov kom peb sawv daws nco ntsoov thov Vajtswv pab peb thiab. Tsis hais cov ua hauj lwm thaj twg xij peem nco ntsoov hais tias peb ua hauj lwm tsis yooj yim li yav tag dhau los lawm, kuj muaj ntau yam teeb meem kab mob kev nkeeg tshwm sim ntau yam kev mus los tsis yooj yim. Yog li ntawd kom peb nco ntsoov Vajtswv yog tus kws coj tau pab tau, txawm yuav zoo li cas xij peem Vajtswv ua lawm tsis muaj leej twg kaw tau, Vajtswv qhib lawm tsis muaj leej twg kaw tau. Yog li ib tsoom phooj ywg sawv daws tsis hais nej cov nyob teb chaws twg, nyob sab teb chaws vam meej lawm nej nco txog teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nyab Laj tam sim no peb tab tom noj peb caug, ho nej ces nej twb noj peb caug dhau tag lawm thaum twg lawm, tiam sis peb nyuam qhuav pib noj xwb, tab sis vim xyoo no muaj kab mob lawm peb thiaj tsis tau noj. Tsis hais nej los peb yam nkaus kuv pom tus dab laug los nej los kuj tsis tau noj peb caug ib yam li peb thiab, tiam sis peb tam sim no ho ncaj thaum tab tom kab mob corona lossis tus COVID-19 tab tom huam loj tuaj lawm ces peb thiaj noj tsis tau peb caug lawm. Ces peb kuj nyob ntsiag to, peb kuj nyob li nyias vaj nyias tsev, peb tug ces kuj muaj cov kwv tij phooj ywg neej tsa yog tuaj noj mov ke, ces thaum ntawd peb kuj tsis muaj kev mus dab tsi lawm. Ces kuj thov Vajtswv pab peb sawv daws cov neeg thiab. Xyoo tshiab lawm no yog hnub xiab ib, thov Vajtswv foom koob hmoov tag nrho tsoom phooj ywg sawv daws tsis hais nyob deb nyob ze, es kom peb xyoo tshiab no mus lawm tom ntej kom peb mob siab ntseeg Vajtswv, txawm lub ntiaj teb yuav zoo li cas xij peem peb mob siab ntseeg Vajtswv ua Vajtswv hauj lwm ntxiv thiab mob siab nrhiav tej yam uas tsis hais kev ua noj ua haus, tsis hais tias kev yuav ua lag ua luam, tsis hais nej cov mus ua dag ua zog, kom nyias saib xyuas nyias tus kheej kom zoo thiab. Es nco ntsoov hais tias kev ua hauj lwm tsis yooj yim li yav tas dhau los lawm, tiam sis peb yuav siv zog ua li peb ua tau thiab peb yuav siv zog pab tej yam uas peb pab tau. Sawv daws yuav sib zog ua li yam peb yuav tau. Thov ua tsaug ntau rau nej, tsis hais nej cov uas ua liaj ua teb, cov uas yuav mus ua lag ua luam, cov uas yuav ua hauj lwm nyob hauv tuam txhab lossis cov uas nyob rau hauv company, lossis cov uas nyob txhua qhov chaw. Es thov Vajtswv foom koob hmoov tag nrho, tsis hais tus uas ntseeg Vajtswv lawm thiab tus tsis tau ntseeg, cov uas coj kwv tij thiab tsis tau coj, es thov peb tus Tswv ntuj Tswv teb foom koob hmoov tag nrho rau nej sawv daws thiab pab sawv daws kom sawv daws zoo siab no mus, kom tsaus ntuj tsaus muaj ntsib kev kaj siab noj qab nyob zoo. Es txhob muaj tej yam tsis zoo tab tom peb sawv daws ua Vajtswv tsaug, peb mam sib ntsib dua sawv daws nyob zoo. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb tag nrho, tsis hais cov uas nyob lub teb chaws kwv txwv peem, thov Vajtswv nrog nraim peb nyob, thov Vajtswv pab kom peb ntsib kev kaj siab ntawm Tswv Yexus lub npe. Amees. Peb mam sib ntsib dua sawv daws nyob zoo.